npab nab khiav na, pab lub pab roj khiav ntej lub na. Neeg tuaj khiav coob tiag tiag na no los na, sib txeeb. Mus me maij tseem tshaj noj peb caug thiab, tshaj nej mus saib nyuj sib nraus thiab cov phooj ywg. Coob tas zog na. Npab pem no thiab, tshuav ib co pem ub qab no thiab. Coob tas zog, ib co nyob tim no thiab. Ntev tiag tiag, tos muaj ib xuab moos tawm no na. Tos muaj ib xuab moos tawm no txav qhov chaw me me aiv no, coob tas zog no pem. Ib xuab moos tawm txav muaj ob ruam xwb na. Neeg mas coob tas tas tsis txawj pais tsev li, yus tsis txawj txog yus khiav ntshe tav su yus mas poob nrad. Yus tuaj tos puag thaum 8 moos, tuaj khiav mus pem lub taub hau tsheb dawb dawb pem no los, los los los, chim no 12 moos tshuav no nyuam qhuav dim kiag los no no, kuv yeej tias 12 moos mas txog ntawm pab no, txog yuav txog 12 moos txog ntawm pab tiag tiag. Tshuav coob tas zog tsoom phooj ywg. Tsov rog los tej raws tag mas no tsov rog roj mas los zem tiag tiag.